creature. Mina võidan, sest ma, ma ei ole kordagi ära sülitada. Appi, see tundub juba rõve. Ma ei tea, mis maitse see on. See on, see on nagu pissi ais. Mul ei pea. Minul ei pea. Mida tersu? Kas ma olen seda võtnud? Äkki siin see strawberry? Ma ei tea, ma ei tea. Strawberry, mida pekku? See on mingi melu on või midagi. Ma ei tea, võibolla see on mingi tangeriine kirjutatakse ka. Teeme viimase ringi ära kera ja sina siis mingi äkki või? Ei. Sina ka või või? Oh, mina jää viides on. Okei, okay, mina olen viimane nüüd vist jah. Kaus on siin! Ma sain pruuni, okei, okay, see on koola jälle. Jah, see on koola. Jälle koola. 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 Okei, ma tean, mis see on. See on üli hea, ma arvan. Mis arvan, mis see on? Ma ei oska arvata. Ma võitsin, ma ei sulitan mitte ühtegi korda. Ma ei tea. Mango. Ma ei sulitan ühtegi korda. Ei, aga see oli meie tänane video. Aga... Tšau! Tšau!